Динарала Кюргжилер, Пюнпстан студии Алжлар Пулшалар, Лариса Ильинична Бадаева, филология наукаларының кандидаты, паза Нина Антоновна Талмашова, ол хакас книга издательственның өн методизы. Пюнпстан хапарарбыз христиан кертенізнің ер. Тектен немес пюнандық сұрғыны көдірігі саңчабыз. Пюн өн үлікінірінің пірсі қайызнапстың шон тұтынша ол харанымырхы идетіп шепс. Прайшон темнінші парырғы шаззар, сыры тұрзар. Хайдықты оңдайының үрен кызларге сақстарын читіріге хады полпаларға, хады қызылымырхы тудырғы. Иди бі шоқ па? Мен сақчым бұл неме хам ұзық күнір башылыр, шарық күнір башылыр. Неме олырның неме бұл харынымырқы үлікін ол үрен кізлерінің қызылымырқызы, бас қызатып, неме, иди православиды шоқтылшайы. Бістің үшін бұл үлікін мен позымның нен жоғынып жәм, ол неме үлікінге темінініп, олығыл үлікіні, неме, сырат саралдар сүржің болған түрімілі. Ол неме үлікінге темінен жығыныр, тұрнығыныр бұл үлікінге, ұлғыланыр бұл үлікіні, ұлы көзлеріні, барыпсқын көзлеріні, неме сақсығы кейірпі, олардың үшін сұрынып, алдынып, олар заралдыры тұғазырға паршатқан желі сүржің болғаныр. Анағар мен сақыншам неме ұлық күні, кейбірде тұдыңырына қай ғайындыра керек. Үшет күн түліні ол үлікіні дек пістің ұлығылыр қайды арланыр, қайды палы жаңырыя, ол сәрінші апарып оларыны үгірдіргі керек. Кейбірде шүріге керек мұндық шерзер алдыры. Сұрытыр ол ұзық шертіп санылша. Анды пістің шуының сөгі, сөк ол арылшатқа неме. Неме мұның алынды ұлғылар пістің кейбірінде пек тұдың жығыныр. Менің әжі бабым көздің қалысы. Пісті қажандар сұғырыт саралдар күшігді алшөрбе жығыныр. Шон ұлғынырыны қайдеді андық жерлезер алдыры, күз үрен жерсер алдыры, сұғырыт ұрзар алшөрігі азын жығын болғыныр. Мен сақыншам тұзу шетсі, болғыны күзе ол немені ол неметің тұғазырға келісі, ол немен апарға келісі. Анағар мен сағыншым олғынырына қайрылы жығыныр. Ол неменің бұшағынды табырық тұғасы бұсынды. Менің көрізімінің аңдық. Біз Пішепіс Лариса Ильинична христиан кертінізіне қажын оқтудыншы маңдық ұрық үшірлер зер паркелші анағар біз көзігілері бізді шоқта. Біз Нина Антонна Сырхайди христиан кертінізіне шағын құлпар қызыр. А мен сағынша мені кішігдің сұғары, ол кертініске тұдыңғы пісің семияды. Менің бабам ерті өріп барғанының, біз менің жім төрт балалы қалған домна Константинаның. Ары мен сағынша мұл кейбірлігі немі пісті көрәткен, қади ол позын тұдыңған, қади бол жаңына пісаны көржігіңіз. И мен сағынша мұл кішігдің сұғары, мен қадиді пазымға сасылғым, епеде қызылы мұрқыға қайдар ұлық үлікінге жіліп еде темен жемсе. Аманың алында қади бол жаңы қызылы мұрқыды піске праздыпқа шақсы на күгініктер кезімі тікіліп пер жаңдар, баймақтар алып пер жаңдар, еңі шақсы шежеңімелер бол жаңы, еде арлы жаңдар ұлы үлікіні. Ауат қара нұмырқыны пісе дегіс әнемі жемнің қостырымен көрігі сағын етшем амға шетіріп озым едек тұтыншем. Қадида қарыны мархалынды сұры тұрзары парып, арлып саларғы жеп абымның могилкаларын, алай пежемнің қардызымның шағын тұғынырдың андары парып арлып салзы шүрекке дейістік бұл біршем. И пазы мен немі сақыншым, жеп пабым өріпте барған болзы, жемті жын ол күн немі қараны мұрқады, ола прайзы пісті сақтып шалыр. Абетке шитірі. Абет соның ұладың постарының немі үлікінері пастап шы. Аның әріп сақпарға немені біз андарты салшап сі аның олар, одыр дөйдір немі пір сұрыттың пір сұрыт сарапарық, анда алыс селерді жаңдар. Аның пісі қайда-қайдаға кертін жерс, именамға жатыры сақыншымыл ұқты немі болар ол
анагар обедки читрапар, анде уладангар шох шахапар, пилода хада шох тасхадничлеп, андар паркизам чуренге хадар истигул парше, уладан тогас паркилган гетю и пильтрше пазе, манде ним сахстар, нан уладан улесим, ана соранчим хадюл сахстарде, мна мандары, ним тилидерга хадю, ана толдрарга хади, мна мандар шутирга. Вот андах ним дан сахстан, мин сырыхтар зашуршим. Амбиде кюргенда хайдар тирын сахстык по улюкынырге пост тутсы кызы боузын арлы малши. Кызылы мархы алынды турозын арлы балши. Аны хараны мархы да ол сырыхтарда арлып зарғы керек. Ол прайс аренын нажыл парша кызы по худой улюкынерінді. Лариса Ильинична сырыр рыхышырлерзер, паркельшезер. Ол прай шерустың шын келшей ол орнарзар. Зхирзер алдыра нема анды аймақ басқа религиялық жон жүрше праз нема посонды инжа тутынча кызы кызы қыртысын менжа қайдықта болзы. Но нема православны шын пасхал шапозын кефазанын киберлі жүршеткінін пазы шапық бұлшатқынын пасты праепші кызырын нема платы пасхалары иди жүрбенжелер. Но нема шынын нема зыхли ол нема алсыл барғынар ия. Но андықта болзы мен сақыншам нема шынын андық жерді анығли тұтыншатқан ол оқа олығы неме. Ол аңсын. Полғыны кізін кертінізін олығылерға керек. Мен сағыншам, сын кертіністі кізі ол қажында кізе қолым етпес кізі. Сын кертіністі кізі ол басқы кізінің кертінізін арылып жатын кізі. Сын кертіністі кізі ол неме басқы жонға неме қанысының қайшатқан кізі. Мен ол сәрінің күштем ол немерін. Асының кізі сын кертіністі кінемес ол неме сөзді кертін жетін болшы, ашуреганың кізе, пасқа кізе, қосты жүршетін кізірге шабық болшы. Анды, мен анды кізді, мен сақшым кертініс жоғы. Қадада болсы, біздің шын язычыстудан келгін, неме христианство аялғын, шының бұл неме православный вера кірпарығына, мен сөктірдің күшім. Біздің шын қадада болсы, пырай үрен шын крест тұрғысы. А крест распятый, крест тұрғызылшы, церковті, басқа крест тұрғызылшын кізі мен көрбенжі. Аныңар, шон оңынан арғы керек, білін едерге керек ол немені. Кізі, сының кізі православны пірде аның тоғыр баршатын кізі, бұлызын үрен соңды, сөгінді анды крест тұрғызылшы керек. Сынып анды кірісі тұрғызлық барызы немені қадеді, ол неміз кертініс қостыры, немелеріні едергі, күсінергі, күсінергі, керек менде сақыншы. Көздің қазы туалар олар кірісі тұрғызпен жалар, алай басқы мұсульманар кірісі тұрғызпен жалар. Апістің үшін қадеді екі кертініс аразында ерелін парғапсияну, немет священниктер тфшелер язычествадан неме православия неме келшеткен чоның чолы уға ұзық үшшіз шыл ин асханық чон келшеткен ұзық сол кертініске. Пістің чон үшшіз шыл азыпсты. Нондығда бұл сағычам. Сырықтар ион керіші болшы бүйінгі күнді пістің чон ол кертініске кірпарған. Мен алында неме полғыны сөбірді болжын немелерия образтар. Ол образтар совет үлгізуде тұзынды хайедлбеніш, коммунистер де болзы, олардың жібабылары коммунист болбанырия, олар ол образтарды қадығды шаст, болуңыстарды неме тұрғысын болғыныр. Отанандық оңдайынан неме кертін үшінді ол пар бұтышы. Бізге берген раны ұлығылар біз аны сөбір бастыры балыларға жетірігі күсінше біз. Сынын пістің шын неме православия келбен болзы, мен сағычым, мұны мұндық пакров үлікіні, мұлтық үлікіні, күліді, қызыл нұмырқы, қара нұмырқы, аның неме троицы, ол прай православны үлікінірні тұтпысықтыра. Пістің шын тезің прай ол үлікінірні неме посондыңжы арлерғы күштінші. Ол немені көстіше пістің шын ол жолжы посондыңжы барырға күстін жеткіні, аға неме кірпаларға қарыс жатқыны. Мен де сақыншым ол немені. Педе сырам қайды кегіріп зір шүршезер, қайды шалсыған шүршезер бінен Антонына, қайды да көй сақысты кізір, көй көңілі кізілер бар біздің қықастыр арасында. Мен өнінде
Лариса Лишнаха, да, чешем я нема. Елена Константин за чешем, Алла Преображенский за чешем, Никольский за да чешем, хайде, хайжен хайдах кюмник из них полдар. Хабреде, мандах сиди карах ползе, церковь вся паркиза, она анда сарнапчат канискель за нее, анда нема, анда нема атмосфера, анда нема тут нечет кан нема лада курзан я, хайде да чурек исти был парше. Нема сахчамин пюнгу кунда нема парнима сахсха киркилде. Біз нема тігішілірді, хажын нема кызласта ғұртыма школды мұнда ғолуғы сайлар болған сонды палардың. Нема отец Наумның қады, ол қадиді пісері тоқысары кел, сұрынған андары анақ бар келдіргі. Школа зара. Аның отец Наумның қады, мені қадасқанар машина пір, мен андар шүргім школа зара. Отец Наум кластар жы шүр, палардың қады шоқ апарған. Хазным халдында был парганул нема керек. Нема паларға шоқтан қади посту тудынығы керек хазным рха. Нуға хазным рха польша я, нуға харыным рха польша. Нуға тұрыны арлиг керек, тұры стен, нуға тұры тасыны арлиг керек. Анын ұлғынырдыңға да шоқты сұпал, я біз анын парғавс нема тұрылар же парғавс. Первомайска улицада тұрудың тұрға кіріп, я ол андағы шоның шоқты зып, қайда ипти, қайда маңзырай бейін, оларға чүрік терінге терті шоқтанған нема білдірген нема. Анын сонын мен кызласа шүргінді. Кешем ол шүрген улицалар, арғылар, тұрылар қайды істігі білтішелер. Анары мен сағычым, андық информация, андық культура, шепістің амғы шит жепабалар көптер, олық кізлер ұрығылап барғанар, аларға шитірге керек өк. Потоқ сапарға керек өнінді, пірліт күннің тоғызы немес, ол шылдың жыла паршатқан тоғыз болға керек. Анары мен сағычым, амды сәркіп сәшірзе, оға көп шиттер бар. Вот мен пюл Лариса Ильинична қады, онема Дивеева шитер паркелгем, Оптина шитер паркелгем, янды күргім қайдық көп шиттер. Балларын қадандар келшелерге. Анемі қайқат қынанды. Вот біз андағы шоның көбі. Шоның көбі, олар жәвет келшелер қадығды прайзы постың сағызының. И вот анда уға істік болған маға қайдар епімдіқ, шүрекі амыр болған е. И мен сағышым неме, андақтың келгенде мен паларға шоқтып шеме андық, андық церковтар бар болтыр, андық кейбірлер бар болтыр, андық сілік немелер, андық дистапримечательны жылы пістің Россияны, культуры бұл пістің е. И пістің мұнда Хакасиде уға шақсы, что андық Елена Константин бұл церковті қайдары мен көңімге кішінді. Хакасының молитвалар андық пістің неме Геннадий Фасқы қышы е. И қадиді шағын педе. А өнінде мен сағычым паза шүрекі оға шақсы мен ебін зері паркелзім. Андағы шерім жеші паркелзім. Харыны мұрқады сұйраттарза паркелзім. Ол маға қайда шақсы пілтірші. Бірғаттап мен асырып шелер неме пір құдайға керішіткен неме. Ануға сұйратшы тағыларға, суғыларға пасыр шезір. Біз жа церковсе шүршеп сұрейдік жүрінгер. А мен ол тұсты қадеда шет тәт болғым. Аны мен түшім апіске потағылыр, сұғылыр ол пістің церков. Тегіреу. Епісің тегіреу, епісі ол пістің анда шүршеткен шеребіс, анда піске шақсы, анда піске олар шағынар. И қадеда мен вот аны соның қадеда анда шүршем, пері шүршем. И вот пока анда мұнда шүршем, церковсе шүршем, шеремзе шүршем, шонымза шүршем, и шерлерімзе шүршем. Нин Антоновна Шоғын Узыротов, Тағылыр Соғылыр Церков. Прайпеде православный вера хостера, прайше через 100 телек ол тигриб. Кызы сұрынырға сағыншатса, алдынығы сағыншатса, преді проосынырға да сағыншатса, болғыны кызының церков сапаржың онында шоғыл, алырды шоғылыр олар е. Болғаны кізі қайдығда жерді, неме ебізінді де, тасқарда, пред, неме арады тапарып, қайдыда сұрынырғы, алдынырғы шәреш. Анды ұлым шақсы кізі жерінің, шаяның, пірліс барша, и анды сұрыныстыр, алдыныстыр оға күстік баршалыр. Пасы мен бұл қарын мұрхылығының шағдып шатқанды, шүр сұғышылар ма, мұндығы неме жоқ түперігі сақыншам.
Когда был запистан шунун, шахсы кибрли рухаки фолганыр. И пистан неме шунун кибре, арахана хажанда балгастыр барбаныр. Пистан шунун кибре, да неме лигная айран талғынын тастыжын болғыныр олғылыр. Ан олғылыр удаш ухтыжын болғыныр. Сонын кізе ол хайдығды неме, пранеманы пасхондайнын идбаларғы сағын басшы. Хоз немені хоз басшы. Хайдығыды неме позна келістірея. Это ол андық оңдайнын пыстан шонға неме кірпарғын хабы харағысын чүрістіне шайырғы, сөк түрістіне ұрырғы. Отан андық неме мен сақшы медергі бірде шарыбыз. Ол ашық неме ашығының шонзарын андырайлынша, аныңар сүтік шай апыржын болғыныр. Айрын сүт, неме айрын сүт талғын, от ол немелеріні өнінді пары керек неме зер алдыры. Анды парып, неме хади харны мұрқыды, сүйкені мұрқы салып, Христос тасшыңдарыңызы, неме пасқаны ұдырылыс, хас кізір, неме тіпі өрен кізірдің. Ануға айте сақыншым, кізі ол, неме, кізінің иділі я, неме тпарша, сопарша, неме, кізінің құды, неме мұнымандар үзілбіс, парбыз шұртың болшытқын, аны неме шон оңыпша, шон білші, аныңар мен сақыншым ол неме итілежің болған. Аныңар сұрынас, мұны мандығы өлікінде, неме сынып олығы, неме өрен кізірінің сақсы керегі сақыншатсы, ебді сүйікті сонды келіп, столы салып, аны кейбірлі едіргі керек. Неме я, хадеді, ну, хабы қарағызына тың тартылы, бен қызыл арағы, да айран арағы зіргі, пістің шон оңыпет айран арағыз болшын. А шон ол немені, хадеді, едіргі ұнын меніпскін, неке тартылыпсы. Неке тартылған неме ол ғажында шақса ғылбенже. Көзім қалзе пістің шоңдың кейбір әліне оға ода сайбы балшатында неменің дейе барша. Көзім қалзе бұтқыны біз неме маңы күрпасы алып еді бізіріп сия, оның еділжіңіне болғын, андық бұтқының та деп асыға. Вот мұна мұндық ол кейбір сайбылшытынды брайынды алы қақас көгінегін, кейбір де тікпен босыңдайынша брайыны мұна айбран едіргі күстінше бістірея. И вот бұқарын мұрқыды кейбір де тудың мен жатынды, вот олық немелерінің палғылыстыр барша. Аныңар кейбірлеріні шақсы кейбірлерге тудыңдыр керек, шақсы кейбірлерінде айлындыр керек. Арағыны шер үстіне шайбысқы, аны стол кес түнді кейбірлі неме зіргі сақын жатын кізезі бафтыруға. А бейде немені жерге ұрыс жатқаны, сүйік ұрыс жатқаны ол шақсы болар ба? Мен сақыншым, үрен кізірге пістің анды барып арағы сыпа айбран түшіткен үш оның керік шоғыл. Үрен кізірге керік пістің олар неме олардың құқтары неме тірігі я көршілер олар бізді. Езір кізанда Салбанов жүршетсі оларға қынырылыр, оларға оға қомсындырылыр. Аныңар үрен кізлерді қомсындырбыз үшін е, бұз кізлерін оларға неме өріндір, олардың үшін сұрынырғы керек. Көп кізі біздің неме жоқ просын мен барыпсе, көп кізі кіріске де түспен шилық паршалар е, аныңар ана анды ғолы күнді олырының сұрынырғы сіве жүрттергі керек. Кем церкіпсі жүрші, тегірі біздер анды барып жүрттергі панихиді, запискалар берігі керек, я субота күні өнді, прай өрен кізіріні болғаны субботады сақса керші церкіп е. Аныңар хадиді ол сәрінжі немін ептеп барығы керек. Президер, я православный ел немен кешіл. Чоқ православный немедің үрлі керек немес мінді. Пістің шоңның ол араға тартылбан кейбірі болғын. Пүнгі күнді біз саны позыпс, ол немені е қайдығды оңдайның посқа неме келістірі қыни жоқ еде кейір балшапстыр. Аның ол пістің соңдағы пістің төлі біз, ол немені шоңның андығы кейбірі болғын сағыныр е. Асының да ол бірде шақсы кейбір немес. Шоңның қояғын шуғы ет жеткін, шоңның шоғылын шап жатқын кейбір ол. Аныңар ол неме қайық айлындырыр керек. Мен де сақыншым. Үлікінің үйін сағызы ол сұйратарды арлап, үрен кізілерді сақсы керігі. Олырының сақсы керігі, шақсы сәрінің сақсы керігі. Олырының пілін едірік олының, ылғайырғы керік шоғыл. Олыр саңа жұртты сарып арыпсыған. Бізге неме жұрттысты құдай біршея, құдай ұқ анап арыпсы. Ол пілше кемінің қажын ап арып зырғы. Аныңары тектің бірде неме жұрттысты болып ен жат. Отаны кізі оңының ырғы үгірін балы керек. Кертін сүйік болызы, біз аны оның болып ен, аның сыт салып
майх шуршевстер. А пазымдық болуызы керек мұнымынды көнеріні пілінергі. Ол жон саңа шуртысты, бостарын немеді піс мұны оларға полызыры керек бістер. Арылын бар оларға қадиді көдірді баларға сыны олар қадиді салы қоғым жерзер кіш барған болызы. Сәрі білшеніме чон білшаны, ебірегілер ішчевстері білшевсия, кізірен сонды үш күн кізінің құдық ринді жүрші, аны неме қыры күнне жетірі ол арылыншы аймық басқа немелері е, жібары полызының бұчыртыс жолын қадиртікін неме сынып баршай қадық жерзе барырын анды неме үсіршелері е. Отыл неме кізе полызыры керек. Өріп барғын кізе қанчыда жыл болзы е, ненжі пістің төлі оларын оңарылар е, ол зин оларын үшін сұрынырық керек. А неме піс позып сұрынмызыз, балыры сұрын неме, ол неме үгірді салбызыз, піске ол жерді барзай тек сетік болыр. Аның арпостың соңды болғыны кізе сағынары керек. Кем сенің соңды? Сенің үшін, сенің құдыңына арылызын үшін ол жерді я сұрыныр. Отаны неме, ол немені сағыны қадеді, жүрдерге үгірінерге керек піске. Ауыл оларды ол неме еледі болған. Ну, совет үлгіз тұзынды тегіребер тоғын мен жон еледі ырып барғаныры я. Үсіліп арғыпсия идейнемет шехадада болса кейбірлік сөбірлер халғыныр олары төлге ол немен артысқыныр шоқтаныр неме ол кізеді болған осқынша ол неме шет олғынырға пен көгінді ол неме осқынмызы олардың тұстары шедір. Презі өрністің келші кертініске, презі қомзыныстың сынынды түшер, кертініске өрністің келері керек. А пістің қадеді де шаял барған піс қаттығы шұқпызы е, құдайнатың неме сақысқа кербен жәпістір. А құдайны алғыстерға керек көнің көнге сынынды е. А ол неме едек үгірініп ала керек, позып үгірініп неме аны оның зыпс. Балаларға ол немені шоламей, қайдығыды неме хостыр шоқты болдырызы палады ол неме қалшы. Балы пістің қырында ол арық, шекшік балы, олы марық ол. Аныңар неме ол тоқсты жі кізі өнінді мен сағычым неме бабызы да кертіністік болзайы, ол немелеріні пала шетір болдыры керек, төлгі артызы болдыры керек. Сыры пірлішіл тегеребден жүрбен жеп олар жар, пістің қақас жоны сала күбарық тартылшытқын сезіндер бі шоқ балай оламуқ асқынық болсықты. Менің сағы беді көргінді, мен тегіріп зер алдыр 10 жыл аспардым, жүріп қадет, андық ситуация тоғырып, мен сағыншам, кертініс қадырды болғын менің, пістің жібабыз қажында сұрын жыңыр, образ болжың пістің, ол үлкінірдің бір айтып жыңыр, а кіз ол немен шет үсті қадеді тұңыны оңынан мен жа, аның шүртіс кізіні полысын ағылшы, нұсынынды түпшелер кізе кертініс құдайның перілші. А президент неме ол неме бірде берілбен же и просыңыз кізе қыныс де құдайдың берілші е неме болғаны кізе ол неме тек азылбен же отаны мен оға неме халығын жұтысты оны фастыпшы аныңар неме кізіні құдайлы тастыбызын басқы кізінің е кізіні кізі басқыны ол оға неме кізе тектің ұлым кізіні басқаны оға шақсы нем болтыр бұл кізе. Кізінің шолы анаңдар азылып отыршы. Сынып, сен ол немені тарық пен ол немені оңынып алызың. Отаныңар неме мұнамындық бұл шарық көнерді неме дірге керек, көп сұрынырға керек, көп неме шарық неме дірге керек, кізе полызырға керек, пен көкінді пістің ар жұртып жатының кіздері оға көп е, беде ғорыты да, алды да, беде көрісің е, бұл үй тағыны қырынжы баршатсың, кіздің жүрегі неме қайды тарсыстып жанды пістің шоның көр неме ақшы тіліп жүршетін е, неме кіздер таста неме тер жүршетін көріп кіздің жүрегі ақшы. Андық сейтік тұстыр, мен сақшы марсы тектің берілмен же кізе, бірай неме бұшыртысты сынықтыға берілші. Аныңар болғаны кізі анаға деді пазымның білініп кертіністің ертінірге, а кертініс жоқ кізе бұл жүрісінде жүрдер қоға сейтік болдыр. Мен аңызын неме бозымның неме жұртыс жолымның балып е, сезініп ол немені неме көріктерге жетіршем. Базы, ну, неме сақынша мен жоқ теперігі неме бұл қарын мұрқыдыңар, мұның алынды пістің неме ұлығылар е, сөк түрзер алдыры сабылық жүр жыңыр. Алай бі шашының еткін шақиықтыр. Бүгінгі күнді қайдығды неме рынық тұзы келіп сүкінді олда немені бір ай сады қайылындырып, шоң қайды тарап, ұсентетикінің еткін шақиықтырына паршалыр е.
Вот ол нема шақ лихтырына церков бірде нема пинжа. Кызын ходу тарыг нема я. А нема идюк баршатса прийка нема шақ лихал болар керк. Месақшым тарыг шақ лих сабылы болсын. А ол синтетическы шақ лихтырына нема сектор зералдыр. Афар бұзуға шағын. Ол бір зарынық боқсық. Екінде зарына ол тарыг немес нема я. А сабыл ол тарыг неменің шардығы болша. Шақ лихандығы оқ. Бірі нема ағыстыңда нема салазын үзіп алып, тамыр немеді алып, пүрлерін сығарып алып, апыр баночкада тұрқы саларға кемінің андық көңіні бар болса е. Олың әдәбі дейнемет салсы, пұғды үшай жыңдарымының алынды немесіне құсушықтыры келіп, кізінің құдын арылып жатып. Вот ол мысақшы бол жердің сұқы немелер е, жер жаяның сұқы немелерді, жаянға немет оға шақсы, ағажын неме ашық сот өкіл жатсы, ол қомызаныстығы неме, ол немені піске анықайыстыры бар керек, олғын ұрын ол немей көрдіргі күстінергі керек. Лариса Ильинична Чершияна, ары тудырдыңар шоқ апарыпсығынды сырыр мен хайди пілшем көңіредіңіздер. Ол оға атаңнастық сілік жерлер пістің ағбын қазындағы. Ол оқ орында тұрша қыныс та етерпіс. Андар асқыс аймағындағы, пи аймағындағы кізілер қоңы қоншытқын шетір чүршелер. Прайзанда болар күстіншелер, ұлық ұзын сілік тақтанды, ұзын жоғын болшытқын жерді боқсықты арылып жезер сұрыр. Мен бейді сақытшым, неме, бұл қыныстағы жықтыр, неме, ол на кейбір піске жонға кішпарын. Сынын долхоме кейбір немес, шитірдің кейбір, басқа жонның келгін кейбір. Шитір аға тұтынығы сақытшы, олар өрініс жандығы, неме, танығылы күнерінде, шер шаяның палғыл ұстыр постарын тұтыныр кейбір тұтынырғы. Но шитірні піске үгірдірі кейбірге тұтынар керек. Неме мұста пүткін сонды, неме мұст тоқ-тоқ, неме тұсқын сүшетон неже дашаларды, ол 8-10 жыларды, мен сағынша бұл кейбір андар алдыр кіпарған. Анды оға таңыстық жер. Шар, пейсік шар, аның ағымын соғақ шайы. Андық жерді кемнің неме жүрек өрі бісі, кем бозын көңінің чаяның палғыл сұстыра немет бісі, өрлет біс. Вот шетір андар алдыр шершелер. Шепу кейбірінің Хомисарин неме мені көршім. Хомисарин жоқ етергі керек. Мұнды мен сағышам піске тоқ сапары керек ең бастай жібабыларға. Зақысты ол неме шитіріні неме шетін кіздерге, ол немені шарды олғынырға шитіргі жоқ етергі керек. Анды барызы ол кізі шыл шатын жер арғы болыр керек. Кірдік жерде келесі кізінің көңіні түсше, пістің анды неме айбыра немеледі болша. Мен ол немені көріп сұтыспен, менің жері суымды болшатқа неме. Мен анды үст түрем, үст неме қайдығы дашылыр, мен соңдағы шылырды андары шөріп, мен аны қажында түрен жеріме санапшам. Аныңар, біз мені кізірін үшіпті балып, ол немені арлып астапсы, бірі 6-7 жыл мұның алынынды. Қаңатың неме түкіпсі ол неме бұтылқаларына, стеклоларына отқаны е. Олуға қомы неме стекло отқан, әдісті отқан неме, пістің шондандығы неме немені отырға қажындандығы кейбір бұлбан. Ол шақсы кейбір немес. Аны немені от жатқан неме ол шитір зерандығы неме барша болмыс, оныға пістің пүл шитірінің қонықтары пек неместірі е. Анын бірзарының пістің шон арағы ой бұтылқы түбіндегі немені артысын болғаныр. Хор турбин е. Арағы құрты кішпарарды кізе. А орыстыр аны зеленый зіме етіп шелір. Анын армен сақшым ол духовны сәрінің ол немені білінерге керек. Шон зар алдыра нұға ол немешет сөйбірізе пенгі күнді арағы кішетінір. Сыныпандығы немені прай немені сайбы бала олғынырыны қоныға көнік тіршетіміз. Ол шақсы немес. Ол екінші неме бастағы сәрі. Екінші сәрі немешет тұрандартын немелеріні бұтылқыларына ағын соң зар алдырды ұстып жалар. А менің көрізімнің ағыбын соқ ол пістің неме хакас жеріпістің, епістің көрен жеріпістің үйін тамыры. А ол тамырыны піс неме стекло тастып, кезе тастып шабыз. Аның дәрсі пістің ағыбын соғының су күнің неме шылдың е, қызырылып отырша, базов жоның жұртыстың е, духовный сәрі. Бірай ол немеріні біз қадеді пірде терің неме сағынмен жабыстары е. Немені неме салбейін, олғынырыны ол неме көйінің түршепістір. Олы күзірі олырдың оқады еде бол шүрші, но неме қайдығда болсы, олғынырыны андығы немедің қайдеді
немедер усхарга керек. Андак болор үчүн улар хада жүрүп, улардын үгүрөдөргө керек. Этист хажанда отурга шарбинче. Ол неме прай анын түстүк жеткен сөбүр жербашы. Анын армин прайсына айылынчым, үйүнүн асхы саймагындагылар шүршелер андар алдырыя. Мынын алдында ол күңөлеше асхы саймагына кыржыгыңыз. Анда угашер, ну шун жүрүсүн, ол уга шахсы хашын үчүн жүрүшөтсө, но пленни жүрүгө керек. Кибрил широко керек, немене сайба бин, неме позан сонда пухса хартыс бин, кызынын пухсан пасха кызы тер шурбезін. Но мен хазин неме хазим житче, ол син ол немене идерге күстінер бин. Мен сақынша, менің шонымның түйлі ол немене итче, я менің шоным ол неме итче, неме кем анарлер. Магаларлер келсе, аналар неме, мен айлынша неме прай хон хон чотнар зар, ханыстах тағы жағын зар, кейбірлі шүрергі посты, онды елі тудынып, сұрынып, неме ағбын соның сұрының арасы олы информация, аны ученылар бір айсар неме түкін, қажын шақсы неме болзы, я шақсы, неме күчон зар пілісі барша, хомы сүс болзы, я хомы неме пілісі чон зар барша, от ол немелеріні бір ай ибірі сағынып, идіргі керек бір ай мандығы неме немелеріні. Прайним палгалыстығы. Я прайним палгалыстығы шыр үстінді бірден ме тихтың бол бенже. Прайним ибірі шыршы. Шонға піліс хажынуқ прай пирш барған. Шебес ол немені ұндып сәпс, анын хайдығыты тұс келзі, пазық ол немізер айлынып, аны на немешілі күшшебістір. Асынынды ол піліс шонды бар. Анын арт тихтың немес, шонуқ, Шон прайнимыны пілшетіп шелер, шон прайнимыны күрші. От ол сөздерінің түбін неме көріп алары керек болғыны кізе. Нен, Антон, сір ода келсе бі түреншеріңер сіз шүріге? Маға ода келсе бі шүріге, но мен Лариса Ленишна шоғынандары олар атсам неме сақыншым. Неме деге керек сұрыттырды, өнінде сынапта мінің алында қайдық болған е. Балыны андары алчүріге шарбас болған. Шүржіңдер сұрыттырдары олғылы кізілер. Ами сәншім сынаптаны вені ұлықты болған е, олған нұраны постарыда тұйып барзылар, анда шүршелер. Но пінгі күнді мен андары шүршем, я сынапта оға шақсы әмді түсті өнема бұл алсоветтері е, алсоветтері бұл сұрыттарды арлап жатқаны. Хадиде онима иледе ал советтери арлып чылар писин кызласа да ул нема сыраттарды улар ох деп ста паршылар арлып барарга я анагар мис ачып атага прашынга уларга пул сперге керек арлып саларга сыраттарды алларды арлып саларга и өнүндө мис ачып босхада истиг анды сенима арык иптек шерлерде чуртып одорарга и пазы мис ачып Ларис Лешна уга ухта тишее мин идея паршытсам хадиде талга алып қалшым, тортып қалшым е. Бірай тұған жағын арымға талған апар пешім е. Айрыным жоқ бұл сүттіңде бірай немет келшім е. Ана арымен сағыншым немі, мұнда бірай немі постың кертінізінің и бірай немі жүріқтің. Жүрігің қади паршея, қади келсе жүріке, иди болзың, қади де сабы бол бүйінде. Мен сағыншым анағары, немі бұқарыным қады, прайшын іптіп, іпті е шағынларын сағысқа кер, олардың қады немі шөптіз, мен қады сәттіпшем е, екен жезін анағындары басы шылға шеттірі, базы оқтыға асқан жетіп аның немі, едейін андартыңнан жапыз. Мен пен сұрды пістің студия келгін үшін олуға алғыз жетіршем. Пістің көрік жылар Хадида Пушоқтызығыны пөзік балерлар сұры өкінерге олуға пілістік. Пістің шоңғынды көріндір кізіздер. Анар шоқтарыңыр болғыны қыздың шүрейіне жеткін болардып сағыншам. Че пісімінің көздеп тосияпыз. Аным шоқтар. Базы дұғасығаншы.